Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanya iti kaano man! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay aktibiyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras si amin papagkayam kan kadrama, ti surat ngayon tay kanbiyagita, kat naggapo kini pagkayam Bridget, iti La Union. Kastoy man ti surat ni Bridget. Dear Lady L, sakbay ti amin, kablaawan kayo man pa'y tinaimbag nga oras yu dita Lady L Productions. Kastamutan dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti amin a drama yo. Naawis akmat a nagsurat, takayat kuman nga ibinglay to'y padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Dua kami nga agkabsat kinimanang ko Amelina, kataklo na kabaldita ak Lady L. Katapno nalawag ti amin, kastoy man arugyak, ti agsalaysay. Ni manang mo ti talaga nga ay ayata. Nagsakit mo ti panagsasaom, Paulo. Jaklain pagarup a makisarita kalaang kanya. Tapno pasaktan nakakasta. Nagsaya atakmot ka. Naragsak tamot ngagsarsarita. Nariknak mo't kada panagayat mo kanyak. Kalpasan na, kastan ti sawom idinamamom ni manang ko. Denggan na kumapay, Bridget. Naibagamon ti kayat mo nga ibaga. Napasaktan na kon. Anya pa'y ti ibagam. Sa anak pa'y mo ta nagdaton kan ka Apay nga rod ngagkaraumay ka diti balay mi. Kan kanayon akasarita nak. Awan mo tapulos tinadakdakamat mo may papan ka ni manang ko. No awanan ti ibagam, pumanaw kan. Di mo dadaulan ti aldaw ko. Manangalilaw ka. Saan ka nga inalilaw? Ta sa anak pa'y mo ta nagdaton kan ka? Saan asikat ay ayatek? Ti kayat ko kat daytin na maababae akas kinimanang mo. Saan ang nagubsang agsasao? Saan ama naging bubukod? Huston! Pinalpaliw kayo adwa kinimanang mo. Kat napaliw ko pa'y ti kinatangsit mo kan kwa na. Saan atila bibiyangam? Pumanaw kan.
Diyak kayatan ang makita ti ang niniwan mo. Si kamot manang, bakbakatan ka nga awan nakam na. Ha? Anya ka di ba ng tibasol ko kan ka, Bridget? Awan lakit pagpupudutan na. Ag-agaw ka nga min. Lawag man ti agsao. Anya nga'y tinagaw ko kan ka. Saan na kun akayat ni Paulo gapukan ka? Ginargarim nga min. Bridget pangasim ha. Dinak man pagbalinin agarampang. Nagbastos ka mutten. Si may sayaatan apaspasyaran ak ni Paulo. Pagamuan ta si kanti kayat na. Sinulisog mo nga min. Saan na po duday ta? Ulbad! Dita ka man lang. Aga-agaw! Kababain ti kasta. Ang kabsat kayo agap-apagapoy ti lalaki. Ni Manang Melina ah. Sa anak mo ta makiap-apa. Pinagsasawan naktupay akas laubing. Kasta ti may parbang iti aga-agaw. Isardeng munday ta. Taawan ti inag-agaw ko kan ka. Ay, Nakababain ti sasawam. No di mo kayat ti may babain. Kasaritam ni Paulo. Anya aga po akasaritak. Awan mo ti rumba nga pagsaritaan mi. Ibagam asardangan na ka na pagdatunan. Saan ang nagdaton kanyak? Ulbad! saan man nakasta ti panagsasaw iti naunang si ka, Bridget? Sige, tatang. Pag tinulungan da ka ni Manang, awan ngamin ti serbik. No adalag ti nagririyan yung agkabsan, si katayan ti biddo. Ngamin, saan maggaya man nagdaton ni Paulo ni Melina, ng pagibimunam, nagalas ti kasta. Wan, patpatsin nyo ngamin dayta. Ulbod dayta. Bridget, anak ko, kinasaritak ni Manang mo. Useless, tatang. Taulbod dayjay. Talaga saan pa nagdaton ni Paulo kun kuana? Kanukas pangarigan tagdaton kano, basti din na dagos tapno awan tiriri. Iso nga awan tirumba nga pagdanagam iti dayta. Kasaritan to ni Manang mo Amelina dadya Paulo na sumarungkar. Magbagaan na kanaw. No saan natulagan ah? Apay ayaan negatibo unay ti panunot mo. Dayta ti pakaalaan ni tiriri. Nalabas siya pa nagdwa-dwa. Una amutan ti saan pa yan napasamak. Awan kas iti aganad, tatang. Anya. Ay sa bagay, rumbang aganad ka iti lalaki. Ngumno ni Manang mo tidakdakamatem apagan na dam. Nagbidot ka. Agpada kayo nga anak ko. Iso nga am-am mo kung titunggal may sakada kayo. Kun makapasakit ka no kasta ti ibagbagam. Isakit-sukit dian ni Manang. Nalipatam ka din nga idiubing kayo kat kanayon nga agawom ti amin abanang nga adagan ni Manang mau. Iso akanayon ang maungtan. Mabaot pa ikit day gapukon ka. Kalpasan na, kasta ti panagsaaw. Hindi yung amin amo, tatang. Iso adi yun isakit ni Manang Melina. Kinasarita na ka ni Manang. Apay pay lang adda ka dito eh. Ibagakan ka, Bridget. Oray asino ti manglaplapod kanyak. Jak isuko ti ayat ko kinimanang mo. Anya? Tandaanam day ka. Bastos! Nagposkol tarupang agparang dito eh. Isardong mo man ti kastang aramid mo, Bridget. Imanaw lang arodan ni Paulaw, agriyaw ka pailaan. Saan ang nasayat na itang aramid tinanakam abalasang, mangibabaeng? Wan, iba indak. Sandak siguro nga anak. Lah, nagalasan ti kasta pa nagsasaom. Ay, panawan ka man laangan.
ang mga numasipat kay ti kasta nga ibagbagam langgaw. Kayat yung amin ni Manang! Maldita ka talaga, Lady L. Pimanaw nga rod ni Manang ko, kat napan iti balay ti ikit mi. Iso nga ijay mat asinarasarungkaran ni Paulo. Rinaot ko nga rod ti kabsat ko iti balay ti ikit ko. Gapo iti nalaos abain ti amak iti naramid ko, iso akapilitan nga inyawid nan ni Manang ko. Tapno jakla agaramid, iti pakaibabainan. Kat. Bridget, anak ko, napatag kayong anak ko. Awan, ti pampaburak mo no ipwera. Iso akayat ko anatal na kumatipagtaengan. Siyak ti kababay ni ti kaaruba ken gagayam no may papan kada Paulo ken Manang mo Amelina. Aklunam ko man ti kinapudlaw, tapno naragsak tayo amin. Tapno awan ti ginuray ti nagbaitan nyo nga agkabsat. Patsik nga adanto met masarakam anasaysaya at ngam ni Paulo. Saan, tatang? Anya ti kayat mo asawan? Saan akton nga agayat? No kasta, gurguraam lata na Manang mo Amelina ken Paulo. Di kay madanagan, tatang. Saan kon aguraan ida? Agyaman anak ko, no naaklon mo ti amin. Makaginawan direk lang. Sige, tay tuloy kong ti araramidan. Ti amo ni tatang kat naaklon kon ti amin. Ti kunada siguro kat nawayadan. Para makita. Di kay to sardangan. Nayaban ka dito Taday paramid ko, Binong. Anya ka di dayta, Bridget? Aday pan mo asurat ka ni Paulo. Iso mismo ti pangipaimaam. Nagadayo, ija ayanda. Asidaglaang. Uray tatangdanan kamot. Mutingar ko rin ti surat. Kanti tangdan ko. Alisto kamot to kwarta ti pagsasaritaan. No kayat mo, di si kanti mangipan. Ang angawon ka laang mat. Si kamot. O sige, ipan mo nga rodon day ta surat. Ngam saan mo nga ibagbaga naggapo kanya. Asino nga rod ti ibagak ang naggapuan na? Ibagam latan nga dalalaki anang ibaon kan ka. Kan ibagam asaan mo nga maamo day ta lalaki. Tapno awanon ti ado adamagan na. Oh, adoy. Surat. Kan tangdan mo day ta. Di mo luklukatan day ta surat, Di mo basbasaan. Wen, pagan anok ngay. Sige, mapan ka nga rodan. Wen, Kitaak man ita tila inyo adwa. Kitaak no di kay agsi na adagos. Lay, naragsak kamot anak ko. Siyempre mo tatang. Kasta di kayat ko. Lay, naragsak kayo kun ni Manang mo. Naragsak tayo amin. Awan ti aga-apa. Wala, tatang. Bridget! Ador ka dito? Ha? Ni Paulo dayjay. Apay nga ta? Agsarita ta ko ma, Bridget! Mabit lang, tatang. Kasarita nak kano ni Paulo. Kaano ka di asar dengan na kami kinimanang mo? Ni, Jack maawatan ti bagpagam Di ka naging didiam mo. Amum ka di amaawan ti respeto kan ka iti kastangar aramidam? Respeto?
Diyak kasapulan ti panang respeto mo kanya. Iso at pumanaw kan. Apay nga inaramid mo da dya surat. Awan ti surat ko kan ka ta saan ka pagtatakkunan a surat-suratan. Nagsurat ka iti impaited mo kini Binong. Diyak ka mo day tay bagbagam. Kandiyak pa'y nakit-kita day ta abinong. Iso at pumanaw kan ta saan ka pagtatakkunan a kasarita. Kaano ka di asardengan na kami, Bridget? Di ka di makauawat? Oh, apay ka di manain. Anya ka di man ti pagsinsin nung bata niya, Bridget. Diyak man amoy ti day ta bastos a lalaki. Pabasulan nak iti saan kong ammo. Tata, nagaramid ni Bridget iti surat at pinaited na kini Binong. Nagalas tin sursurat na. Pinagparang na naggapo iti lalaki ni Melina. Pinagparang na nga adan na pasama kadakwada kini Melina iti numano adaras. Ken linalayas nakday di alalaki anak relasyonan na. Deyo patpatyan day ta tatang. Ulbod day ta. Agpadadak ni Manang Melina nga ulbod. Aguray kayo man. Paulo, Baraw. Ayan ka di deta ibagbaga masurat. Ato'y tata, basahan nyo. Pisangan nyo kit din tatang. Aguli magka, Bridget. Basaag tilinaon dito asurat. Saan ko asurat day jay? Nagalastin sa surat mo. Nagbabastaws. Di ka kadiagbain, Bridget. Apay ayata ipapilit nyo. Di naklalaawan na kasta. Sige. Sige tatang. Patayan dakon. Aguli mo ka. Ulbot ka nga inanak. Ni Binong amis mo tinagko na nga inted mo da di asurat tapno iterd na ni Paula. Anya? Kat among ka di abinasa na da di. Anya? Tinangdanampay ka na. Hagsaga na day abinong. Na, papanamaw. Sarak day abinong. Nagbastos ka mo tan akatultulag binong. Di nakman laaw-laawan si ka, Bridget. Apa ang binasam day surat? Saan ka di nga imbaga ka di mo luklukatan kan basbasaan? Isungarod at tinangdanan katap na aramidam ti papaaramid ko kan ka. Day talamang ipan iti day asurat kat duagasutan ti intad ko kan ka. Si kaaropat kwarta. Nalabas kamat ngagsasao. Talaga mo't arupa kay ti kwarta? Ina, kwartam lang dayta. Si ka ngagbibisin iti lalaki. Takamanlangan. Nagbastusan day tao. Nagsakit ni Pingping ko anang itong panay ti kwarta ng sublina. Bastos! Ad-ada na nagsaksakit tinagam ko. Gaputa saan na natungpal ti kayat ko ang mapasamak, Lady L. Gapu nga ro di ti pan nakapaay ko. Ad-adan aginurak ni manang ko. Nalaos ngamin ti panagayat ko iti lalaki. Nga awan mo ti panagayat na kanya. Kasla po uren ti kararwak. Tunggal makitkitak ni manang ko. Apay ka di akas talaunay ti guram kanyak, Bridget. Kunak mano na aklon mo ti amin asaan ada kayo kin ni Paulo ti agkagasat. Nagkunaan aklon ko ti panang pasakit yo kanyak. Agpada kayo anang pasakit iti poso kan riknak. Agum ka. Anya? Inagumam ti lalaki ngay ayatak. Aga-agaw ka. Bridget, ading ko, jak kayat nga agginura tang agkabsat. Ibagam no anya ti aramidak. Tapno dinak lang gurguraan. Ngam saan mo kumamot ten apakibiyangan dagiti banag ama inaig iti puso kan riknak. Siyak ti mo na nakita ni Paulo. Siyak ti mo na nga inayat na. Ngam inuray na ti umno apanawan sakbay apagdatunan nak. Nakita na ka iso ang nagbawing. Ngam siyak at talaga ti kayat na ididamo pay laang. Si kalang tagpampanunot iti dayta. Basta! Manipod ita. Kagurgurakan. Diyak kayaton at alyawan day tarupam. Anya? Laksidan ka nakabsat!
Saan kayo adumlaw? Awanan ni Manang. Duan arabi asaan asim mangpet. Kaya't naasawan, nagtaraydan ka ni Paulo. Ay, Agtignay kayo kumatatang. Mapan kayo ti ayan day Paulo, takitaon nyo no day ni Manang Milina. ay, Oh, apay tatang. Konsensyen nyo tinaramid ni Manang? aguli makan, tanagsakit ti baro kong ko. Lungdaan kayo tanakitarayon ti patpat ganyo nga anak. Sana maibturan ni Manang mo ti klase ti puso. Utag kan aramid mo. Isabi manawan, tapno nawayakan iti kayat mong aramidan. Anya? Makamukan ka ni Paula. Ha? San ngayon baga ni Manang muno sa dino ti papananda? Nagiba ti latan iti surat niya agpay kanyak. Kan sino katanan ti cellphone number na tapnaawanan ti makakontakin ko na nga oray ni Paula. Nairamraman pa yan ni Paulo iti daytoy kabukan ka. Tatang, Diyak ka muna niya ti inaramidan ni Manang mo. Kandiyak amo no makitak tupay. Takuna nang awanan ti makakita pa'y kan kuha na. anya? Nairaman ti amin gapoy ti kinadagas mo ang kamsan. Nagdagas ka nga anak. Awan ti inapresar mo na saya at iti kamsat mo. Hindi pa'y pulos nagreklamo uno ng sidiri ti panangaw-awir na kan ka. Hindi siya ti may sapay ang maladaga. Kinuray di makataray kan. Si Ayat lata nangaw-awir kan ka. Kinuray di ang nanagam mo. Nawatan na kay ti amin ang gundaway. Gamsaan ka anap na ka ng paspasakit kan kuwana. Si Uli maglata. Kang runaan ti amin. Hindi awan ti pagtarayan mi kaninanang mo'y nagkasapulan ka unay iti agas. Tapno masalpar lang ti biyag mo. Inruar na ti kakaiso na kwarta na iti bangko nga iso ti pinagpadoktor. Kaninggatang mi kadagitang kakangina nga agas mo. Aging nga ngay mimbag ka. Kalpasan na, sino madamit ang kakasakit nga ramen? Minasbastos mo? Di na kapulos tinutupan. Di mo sinardangan nga aging ngay ti saanan ang nakaimtor kat pinanawan na tan. Awanan ti kamsat mo ang nakasingsing pa ito. Tatang, tatang, mangan kayon. Inlutuan kayo iti naima sa masida. Tapno makapangan kan pumigsa kayo. Awanan ti serbi na kita. Di manang mo ti kayat ko amang serbi kanya. Tatang, pakawanan nakmatan na. Napakawan kan. Gumawanan ti ganas ko ngagyan. Injak mo't amo ti ayan ni Manang. Uray ni Paulo. Awan ti amo na may papaniti na panan ni Manang. Awan mo ti pangkontakan kan kuana. Tatang, pagbababawyak ti amin. Kaya't ko makita ni Manang. Tay pariknak kan ipakitak kan kuana ti panagbalbaliw ko. Kaya't ko nga arakupan na makitak lako ma. Agpapigsa kayo, tatang. Da kaya laangan ti makaapapitiliw ko kani Manang Melina. Awanan.
Awanin tiganas kong agyan. Saan? Adak pa'y nanak yu tatang. Adak kapig sayo. Di kay tubaybayan. Ibay ko ti amin na panahon ko kada kayo. Kat ni Manang, aramidag ti amin na kabalak. Tap na masarakak kan mapasangpot ko. Aramidag dayta. Gaputa nagbabawya akong ti amin na nagbidotak. Kan gaputa na patag kayong agpadpada kan ni Manang. Isong agpabigsa kayo kumatatang. Patpatkan kayo unay-unay. Nalaos tila dingit ti amak iti ipapanaw ni Manang ko, Lady L. Ininot anarba ti bagina, kan kimapsot a kimapsot. Sinapsapol ko nga rod ni Manang Melina, ngamjak pulos na sarakan, tasaanan nga active iti social media. Adda na kay baga kanyak nga adda ijay pagyo. Ngam idinapan ko kinita, kat saan mat ang nagpakita kanyak. 5 na tawan sipod pimanaw, Lady L. Kat jak amon no kaano ang agpakita kada kami. Idinto ta nagtamnay latta ti nakilangan ti amak kanya. Aging galangan dito'y Lady L. Kat agyaman na, numapili yung mat nga idrama to'y padas ko. Tuy pagayam mo, Bridget. Awan tinasaya at amaganab ti tao anatangsit. Naimon, kan managim bubukod, taday tati mangisabbakan kwa na. Awan tinasaya ta makita na itipada na at tao, tabaginalaang ti ammo na ahusto. Kan awan ti talina ay tibiyag na, tapasig apungtot, gura kan sakit tinakam ti agar-ari iti kaunggan na. Iso asaan na nga ammo ti mangipatag, taol ti mo bagina ket di na ammo at agipatgan. Taimbes nga ramaten na ti puso na amang ipatag, kan mangilala, saan? Ta mangiruruman, ket sakit tinakam ti kupkupikupan na. Imbes nga ramaten na ti utek na ngagpanunot iti pagimbagan, saan? Tapakadaksan met ti pada at tao ti panunutan na. Kanimbes nga ramaten na ti dila nang agsao iti kinaimbag, saan? Taramaten na met amang iruruman, kan mangilunod iti pada na aparswa. Bridget, pagayam ko, agbaliw kan amaming pinsan, tasaan mo apakaidayawan ti kinatangsit, kan kinamanagim bubukod mo. Sursurwam nga irespeto ti pada matao. Di mon urayin nga agbalatag amin kan ka, dagiti madi nga aramid mo. Alakastan, Bridget, katagyaman na kiting ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo na dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!